Tikulandireni mu programu yathu ya sabata ino ya Ndale mbuyomo pomwe tikupitiriza kufukula komanso kukumba mu ulamuliro wa Dr. Bakili MULUZI. Tili ndi historian John Gonde, timathokoza nthawi zonse kuti amakhala nafe amatithandizira kudziwa komanso kupeza kuti nkhani zokhuza Ndale zinakhala bwanji. Pa kamera tili ndi Joe Somera. Tathokoza kwambiri kuti muli pamenepo. Lero tikupitiriza pomwe tinasira sabata yatha pamene taona tsopano kuti Bingu wabwera poyera, waonekera tsopano kuti ndi mtsogoleri wa dziko. Zitachitika kuti Bakili MULUZI mu nthawi imeneyo adanena kuti ayi komano mtsogoleri akhale Bingu wa Mutharika. Vice wake amene tikumuona ndi Dr. Kasim Chilupa. Tikulandire. Ziko mukwambiri bwana. Tathokoza. Ziko mondito. Takumanaso basi. Takumana. Ndife timakumana. Ziko mukwambiri. Munali ndi Evans Matola sabata yatha. Zona. Mwayenda ndithu kufika pena kuti Bingu waoneka tsopano kuti ndoyo. Manong'onong'o akuoneka kuti anayamba kumamveka mu Chipani cha UDF. Chifukwa cha kubwera kwa Bingu wa Mutharika. Yes. Amabwera chifukwa chani manong'onong'o amenewo? Mukuganiza ikuzona kuti mwina expectation ya anthu. Mwina ngati akuluakulu Chipani cha UDF ndi imene zinthu zinasinthidwira mwachangu kwambiri komanso mosayembekezera komanso moti momwe anthu sanakonzekere. Ndi zimene zinayamba kumaonetsa kuti anthu ena sakukonda kuti napeka itsanzo kubwera kwa Chipani cha Ndale mchifukwa cha maishu nkhani yokuti succession plan. Ndetsopano kubwera kwa Professor Bingu wa Mutharika anthu nakhala kuti mwachidule masankho atachitika. Zinenge nkhani zona kuti kusamvana kwakhalapo timene kuti Chipani chonse komanso dziko tiyanjanitsidwe ndi zotsatira za masankho. Fa masankho akachitika timayiwala zonse kusiyana kumene kunalipo mbuyomu ndi kubwera tonse limodzi kandi opposition komanso Chipani cholamula amalayi wonse ndi kubwera pamodzi tsopano mtsogolo wathu. Ndi zimaonetsa kuti mwina ku Chipaniko kuthika kuti panali zinthu zina zimene ena amaonabe kuti sanafike pamene iwo amayembekeza kuzofika apapa. Ndi chifukwa imene boma limayenda pali nafotokoza sabata kuti pali zambiri zimene zimakambidwa zina mwa izo ngati kuti nkhani yokhudza kasankhidwe ka nduna za boma. Kuna kuti a president by that time Professor Bingu wa Mutharika analibe mwayi otakhuza kusankha kuti kodi anthu ondigwira ntchito ndi ati mwina pena amatha kungolandira mayina ugwira ndi uyu. Ndi zimene zimaonetsa kuti ndi zimene zimaonetsa kuti mkatimo ku kabinetiko ndi kumene kuna kuti kukotcha moto. Kuti analipo mamulumuza ena amadzimva kuti boma lindirathu awawa ngoyikidwapo kuti ndi alendo tangwa kupasa mpando koma owalamulira ndife zimene mufuna kutanthauza. Chimene ndachena kuti tikasankha boma mmana kuti president malinga ndi malamulo a dziko lino amakhala ndi mphamvu zosankha kuti nduna zanga za boma ndi zima deputy ministers komanso ma board directors zinazo malinga ndi constitution ya dziko la Malawi. Okay, ndi zikumveka kuti Professor Bingu wa Mutharika mwayi wotero panalibe. Okay. Okwanira amene amapanga control anali ndani? I cannot simply say apanga nzakuti koma what is known zino kuti kumango bwera ngati kuti mayina okubira ndi wakuti ndi wakuti ndi zimene zija zimaonetsa kuti maonabe kuti udinde kuti boma lake tiziyendetsa motere. So bwana Gonde, you cannot say kuti amapanga ine ndani. Yes. Koma munthuyo it's a well known factor kuti amalandira mayina. Mayina. That is what is speculated. Yes. Koma suzoti mayina amachokera kuti. And what are the names? Chifukwa tikabwerera mbuyo pang'ono tikunena kuti Bakili MULUZI yes. Amafuna third term ndi amafunanso open term. Zakanika zimenezo mpamene pamabwera option ya Bingu. Ya Bingu Mutharika. So Bingu jatsopano wakhala president.
akupitirizabe kulandira maina awataikeni awamwaika iye ujanalibe ngati ufulu opanga malinga ndi constitution imene mapatsa mphamvu president nde inu mukanika kunena kuti maina amachokera kuti. You mean me? I cannot say because that's something to do with politics. So I don't know who was given because I've never been a cabinet minister. So I'm just saying what is documented, what is written somewhere. That's what I'm portraying. That's what I'm presenting here. Okay. So tinene kuti Bingu amalamulidwa ndi kagulu ka anthu ena kuti uzipanga izi malinga ndi the documented papers you are saying. When you say Ulamuliro, what do you mean? Nangasi inu mwanena kuti amapatsidwa kuti umwike uyu apa uyu umwike apa ndipo ye amanena ngati president kuti ava appointedwa kuti ndi wakuti pa positions awo pamene ili ndi sense amene samapanga ndi yeyo. Yeah, that is very true. Ngani izizi zimene zimapangitsana kuti ndinakamba nena kuti kusakondwa ngati dziko we are very much happy tapeza mtsogoleri koma kumene kuchipaniko kumaonetsa kuti kunali kusakondwabe kuti uyu wabwera nakuza wabwera kuzatilamulira komanso sometimes some of the decisions some of the things that were made on behalf of him were being rebuffed, meaning say a president amonda inengani mtsogoleri wa dziko izi siningapange izi siningapange. So pamonika ngati panali ngati pamene panja sikuti pamene abweretsa tsopano kusemphana kuti Chipani chimene chathandiza a Bingu kukhala president sikufuna izi a Bingu ngati president ngati munthu tsopano akuti zimene mufuna zomalingana ndi mmene nesu sitikugwirizana pamene ndipo mukakumbukira mu 2005 there were several meetings amene amachitika ma meetings wa analofuna kuyanjanitsa mbali zonse ziwiri Bingu Mutharika komanso ndi kagulu kena kochokera ku Chipani and some of the meetings ena amatha kuchitika ndithu even kukhale kusanjika palace. Okay. Ndi pamene tsopano Bingu Mutharika po wakwana zinthu pa 5 February mchaka cha 2005 ana langula ndipo limene it was anti-corruption day siku meti makumbukira kani zokhudza ziphuphu ndi katangale kusonkhano umenewo ngati president amene akupanga preside over that ceremony katikati mokumbukira tsiku la katangale ndi ziphuphu pa 5 February 2005 ananena kusonkhano umene uja katikati mwa speech yawo ndikunena kuti malingana ndi mphamvu zimene iwo apatsidwa ngati mtsogoleri wa dziko lino komanso pafuna kuteteza ndi kulemekeza malamulo a dziko lino iwo atuluka mu Chipani cha United Democratic Front. And it came as a surprise. It was a surprise. Ndi chinthu chimene anthu ambiri sankayembekezera sindikhulupiriranso kuti alipo anthu ena ku Chipani cha United Democratic Front amene ankanonkhiza kuti mkuluyu pa 5 February akuzopanga izi kapena nthawi inali yonse akuzopanga izi komano mmene mofotokozera pamaoneka ngati pamalimbanabe basi kuchipaniko amayembekezabe kuti they will still be controlling him. No, obviously nkuteka kuti Chipani chimayembekezerabe kuti will still control this person as long as ifenda amene tilanoike Chipani ichi uyo ngati mulendo pamene Bingu Mutharika amaona kuti ineyo ndine president ndikomanso mphamvu ndili nazo ndi constitution imene imampatsa president mphamvu zosankha maudindo anthu osiyanasiyana komanso ndi mphamvu zoti akhoza kuyendetsa dziko limo malingana ndi imene constitution ikufunira. Tinene kuti awo amene amasankhidwa ngati nduna kapena anthu ena maparastatos amene amachita kupasidwa mayina amaona Chipani ngati chawalemekeza kuwapasa udindo osaona president wa dziko. Vuto ndi limenelo iwo chimene amaona kwambiri cha mphamvu kwambiri chinali Chipani osakhala malamulo akulu a dziko lino. So Bingu amaona malamulo a dziko pamene ena amaona iwo ku Chipani zimene Chipani chochichitira ndi chifuta achipangira Chipani zinthu zazikulu ndi akuyembekezeranso munthu amene akuyendetsera dzikolo apange zinthu malinga ndi Chipani nechikufunira pamene panali contradiction ndi pamenepo. So panali ka crisis ndithu kamene mwina Amalawi sitimadziwa kanali ka crisis kamene Amalawi samadziwa koma kamadzaonekera. Okay. Kuonekera kubisala kwa anthu amene amaona what was happening by that time amathakonda kuti pamapena pakesi pali fwa zimaoneka tu ndithu kuti nthawi zambiri zimaoneka ndithu kudzera kandi misonkhano yosiyanasiyana president akakhalapo ndeti maona kuti pamalo papezeka president anthu amene apezekapo ndi angati
nanga bwanja akuti ajasa kupezeka pamene anthu amayamba kununkhiza kuti simungaone kuti munthu wina wake ndithu mmesonkhano kwana itatu inayi yomwe president wakuchititsa akuti sakupezeka ndipo mamba kununkhiza kukhala chake sichilikuwa zitalengezedwa kuti watula pansi udindo ndikhulupirira pamene panayamba nkhondo koma agencies between the party and the president kuti the party wanted kuti uyu afuna asafune tinamwika mboma ndife mwinanso Bingu amanena kuti chabwino ngakhale munandika mboma ndi komano malamulo ako ndipatsa mphamvu zidatani tsopano kuti no zipezeke kuti Chipani chivomereza kuti zachitikazi zanenedwabe basi wanenayo ndi president wa dziko komanso mbali inenso president iso wanena nkona kuti zinthu bata libwere bwinobwino zidatani kuchokera pamenepo mukuti pa 5 February kumale kwathu kuno tine chilungamo ndi dziko lina kuti zinthu zina zake zikachitika timakhulupirira kuti dziko ndi la mtendere kuti tinene kuti kunachitika zinthu zoti mpaka na anthu kapena kuthamangitsana mwina ku Chipani cha UDF kulimbana ndi boma zimenezo ndesi kuti sindingane kuti achitika zakuti koma kuti ngati president amene ali ndi mphamvu wachoka ku Chipani chimene chinamuthandizira kuti apezeke pampando ndiye kuti kunali kunena kuti tsopano maganizo ake atsogola Malawi he simply said kuti chimene ndikufuna ndikutumikira anthu a mdziko lino koma nkhani ina kuti tsopano akamatumikira anthu a mdziko lino zikhala zotani nde mkambali ina kuti kumenyana kutemana ayi koma tsopano inali nkhani yonena kuti tsopano parliament indi pamene ina kuna kumene kumaonekera kuti kukununkha mphira ndi ku parliament chifukwa pamabwera maonena kuti ife ndameta muyika pampando eti ndekuti Chipani chimene chikuoneka kuti chikulamulira mdziko muno ndi cha UDF pamene Bingu saying kuti amalawi andivotera ine was very right chifukwa ndizoona ndikuti anthu amalawi pokavota pa masankho amakachonga pamene pali manja awiri ogwirana ndi nkhope ya Bingu Mutharika pamene pali contradiction ndi pamenepo mukona chifukwa awukachonga pamene pali chizindikiro cha UDF eti ndipo amene uyimira manja awiri ogwiranayo tsopano ndiye Bingu Mutharika ndezi zizachitika tsono asiyanapo bandi yagawana zida aliyense akutenga zake akulowera uko wina akulowera aku Chipaniko akuti ife ndamene tikulamulira fuka ndamene tinakachongedwa eti Bingu akuti ineyo ngati munthu ndamene zidatani tsopano munayamba za ku parliament kumphira zake zimanunkha motani ku parliament tsopano kumene kuchitika nkhani na kuti kodi ku malamulo athu a dziko lino amati chani kuti president akaja ku Chipani chimene chamayika pampando ndi kuchituluka mmene motsopano kuti Bingu sanatengeso nthawi yayitali because somewhere in April if I am not mistaken ndimene anayambitsa Chipani cha Democratic Progressive Party okay ndoti miyezi yochepa kwabadwa Chipani cha Democratic Progressive Party that is DPP ndikuti Chipani chimene Bingu chinathandizira kulowa pampando chasanduka kuti Chipani chakunyana kuti chaku opposition you see that ndekuti Chipani my member of parliament onsa Chipani cha UDF amene kuti apangidwe relocate kuchokera ku bench ya boma kupita ku bench ya opposition chifukwa cha chiganizo cha munthu mmodzi chimene chinapangidwa mu mphindi yochepa nde zimene tsopano parliament imene kuti ndeti tifuna malamulo atitanthauzire zikatere zimati chani ndimene kungabwera nkhani zambiri nkhani imodzi mwa iyo amapanga kuti if I'm not mistaken that section 92 if not section 90 imene makamba nkhani yokhudza impeachment inavuta ndipo parliament ya nthawi imene ijayo sinali parliament tingene kuti nthawi imene kunali opposition ya mphamvu kudala china George Ngantaf a man from Likoma kona nthawi imene kunali za azibambo amene odakaima parliament akuzidziwa bwino akuzidziwa more experienced in politics ena 20 years ena 30 years kona imene chikudala china Friday Jumbe kudala china Dumbo Lemani onse watikwana nawo ali moyo ali moyo nthawi imeneyo onse amene ngati maguru za Chipani cha UDF amene zinenge ngati ndi Mzati ya Chipani cha United Democratic Front alipo zidatha kubwanji ku parliament idadutsa ya section 90 ya crossing the floor nkhani ya impeachment zidatani ya impeachment sinadutse chifukwa
You know, nkhani za ku parliament, it's a process. Okay. You present a bill, should be debated, all those processes. Pange pass. Nje timana kuti zimene zinkachitika ku parliament ndi zimene zinkachitika mdziko lino. Ine ndimana kuti inene kuti njira imodzi imene mampanga sharpen Madam Professor Bingu Mutharika to be the best leader of Malawi. Munjira yotani chifukwa mtsogoleri wabwino tikati ndi mtsogoleri amaonekera pamene pakuchuka mavuto. Ndimene ndimaona kuti uyu ndi mtsogoleri wabwino, this one is the best leader we are kuzotithandiza. Chifukwa mudziwe kunena kuti parliament in nthawi imene ndi ma MP more than 100, about 190. Ndipo pa ma MP 190 awa tukamba za ochoka ku zipani zosiyana siyana. Mmene Madam Professor Bingu Mutharika akunena kuti atukwa chipani cha UDF amba chipani chao cha DPP. Zolanda zoti chipani cha DPP chilibe MP ngakhale lomodzi. Chifukwa amene avoteredwa mu nthawi imene timapita ku chisankho onse asanduka. Ndimene tsopano kuti mwina kamoyo ka chipani cha DPP kanamba kubwera ngakhale kuti moyo alipo kale kuboma koma tsopano kukamba ngazi zokhudza ma member of parliament that should be between 2005 and 2006. Before you proceed, I would like our viewers kuti amvetsetse. Tapita ku chisankho amene anayimira pa tikiti ya UDF ngati member of parliament akulowa ngati MP wa boma akulowa ngati wa boma ukuso kwalowa ena amene alowa ngati opposition. Yes. Some months down the line chiganizo cha Professor Mutharika chapangisa kuti ingakhala awawo amene anali ku boma onse apite opposition. So that ilipo ntheneke m'Malawi munomo tinakhala ndi parliament ya anthu ako opposition okhayoka koma sizinalenge nthawi yayitali chifukwa chena kuti between 2005 and 2006 if I'm not mistaken kunali ma constituency ena mdziko muno amene ma MP yake ena analota atisiya pasifo ina siyana. Now there were about 6 constituencies amene mumayenera kuti muchitike masankho. Ndipo chifukwa cha mmene Professor Bingu Mutharika amayendetsera dziko lino from 2004 kumasafika chako 2006 nthawi ya masankho yo chipani cha United Democratic Progressive Party chinapambana mipando 6 yonse kudzera ma by elections amenewo. Malawi muno ndekuti aphungu oyambirira chipani cha DPP anali 6 amenewo. Against mukwadziwa maina I cannot remember their names. You cannot remember. Yes. Against minors, against the parliament of say 190 aphungu amene akwena okhala kuti over 190 over 190 I think 192 194 nditeka kuti aphungu amene 192 194 amene anali a DPP anali 6 MPs. Ndiye kunkachitika tsopano zambiri kuti chipani cha DPP chili ma MP okwana 6 ndiye kunali nkhani yokhudza tsopano section 65 chifukwa mmene Bingu amayendetsa dziko tinali chilungamo term ya Bingu ya 2004 and 2009 was the best. Chifukwa despite having all those challenges before nana kuti mtsogoleri wabwino timamuona pamene pali mavuto chifukwa mmene Bingu amalowa mu 2004 mdziko munobwana muli njala yadzaoneni anthu amene makagona ku adimaki 3 days 4 days 1 week anthu ali ku adimaki mpaka anazinapangitsa kunena kuti Bingu anakuti kodi tingasolve bwanji mavuto anjala ndimene ankabwera ndi nkhani ya fertilizer subsidy. Fertilizer subsidy imene ya 2004 and 2005 dziko lino napeza chimanga about 500,000 metric tons chifukwa cha ndondomeko ya fertilizer subsidy. Ndi tsopano sinanga anthu ambiri masankho a 2004 anthu ambiri Malawi muno kapena kuti kumwera kuno ndi chipani cha UDF. Bingu apita kuti ayambitse DPP ndiye kuti kunati tsopano kugula mitima ya anthu a Malawi kuti ya ingakhale muli uku ifetu timaterenso ndimene anthu ambiri anayamba tsopano masapota anthu macho ku chipani cha
UDF kupita ku DPP ndinanenapo mu program ambuyo mbona kuti maboma a Tcholo Mulanje ndi Phalombe amene wanali ma base a chipani cha UDF koma lero mudzapeza kuti ma base a chipani cha DPP why munthu amene Dr. Bingu Mutharika amayendetsa dziko ndipane athati nafeso ni mbale wathu tende kuti timutsatire kuti ndale za ku Malawi zimayenderanso chibale. And it's not only in Malawi. Ndale zakuno ku Africa. Ndichoncho. Ndipo so si ku Africa kokha. Ndale zambizo kuti politics simona kuti kwambiri ngakhale kuti mwina ku Africa umeti madzaonjeza kwambiri. Koma politics simona kuti it's something to do with kaubale kapena kumtundu. Ndito. Bingu wachoka ku UDF. Wabwera wayambisa DPP ndeti kuona aphungu 6 oyambirira amene akubwera chifukwa cha ma by elections kamba kazifukwa zosiyana kasankhidwe noka anthu mboma kaya ndi nduna zidata cabinet yawo yoyambirira yosankha iwo tsopano idali yotani cabinet yawo iyi inasankhidwa kuchokera kwa anthu ena amene amachoka ku zipani zina ngati DPP komanso ena ngakhale from Malawi Congress Party pachifukwa chotani awosasa DPP nekuti kuchoka ku UDF pazifukwa zotani nthawi imene Bingu amayamba chipani chawo cha DPP chakhazikika kunali crossing the floor tsopano anthu kuchoka kuzi ambiri kuchoka ku chipani cha UDF Gulaji na Friday Jumba amene machulaji amene ajanala akulu chipani cha UDF kunali anthu ambiri aku chiladzilo andani Henry Musa amene ajanda anthu amene achokera ku chipani cha UDF ndi kuna kuti ife tungakhale kuti mwina pali kusemphana kwina pazifukwa zina koma munthu umene akuyendetsera dziko ife tibe na chifukwa ndi mwino tinthandize ndi kunali ama MP ambiri ndithu if not about 90 of them amene analowa chipani cha DPP so kuti kuchoka no pa 6 anakhanga kuti no wazitolera kwa namba yabwino ndithu imene kuti parliament muja mwina nkhani ngati yokhudza mavoti kuti takhala opposition ifune pange challenge at least nawo sakhani mavoti yawo komanso even my member of parliament ena amene masankho 2004 anayimira ngati a independent amene mwina nasala make chiganizo amene aja make chiganizo kuti basi ifetu tikula chipani cha DPP ndiye kuti tsopano chipani chamba kukhala no cha mphamvu ndipene kukabwera nkhani fatha imene kuti parliament leader of opposition ali malemo John Tembo amene anaonso ngati leader of opposition anaonetsa mphamvu komanso kuidziwa ntchito mu parliament kuti ngati leader of opposition timatere ndikumene kukabwera nkhani zokhudza section 65 komanso ndi nkhani zokhudza impeachment andi mukakumbukira kuti mu first term ya Bingu parliament ija inanunkha kwa basi inaonetsa kuti tsopano ya mukhango tsopano mwina sokukambira na mavuto a anthu mukuona kuti ndikumana kumaonetsa ma personal hatred amene hali nawo kodi nthawi ije kudatuluka mawu agalwini okamba angantaf malema Dr. Ngantaf that was the very same period ndimene parliament ibene kuti parliament zimatereti so it was a period imene koma timene kuti Bingu Mutharika anaonetsa kuti iwo ndikatswiri chifukwa mwina adakhala wena mavuto onse acha mwina akanapangitsa kuti ngakhale Steven kupanga resign ndiko zopasana chitsanzo kuna kuti tikabwerera mbuyo history imanena kuti nthawi imene pa 7-8-9 September mchaka cha 1964 parliament itavuta munthu Dr. Banda imene abweretsa cabinet crisis zinafika pone Dr. Banda amene zavutiramo anakambena ndi governor wakuno ku Nyasaland ndikumuuza kuti Sir Grant Jones kuna kuti amweni mmene zikuvutira kunoko mmene anthu akuvuta ku parliament kuja ndi nduna mmene zikundisautsira bwanji mundilole ine ndipange resign ndizisiye zinthu ndikupanga compare ndi mmene Dr. Bingu Mutharika apangira koma ngakhale Dr. Bingu Mutharika zinthu zinavuta chotero sana khale ndi tsiku limodzi na kuti mmene kwavutira ku parliament ine ndikupanga resign sana pange resign iwo chimene amapanga ndikupanga proof kwa Malawi kuti ine I'm here to serve the people of Malawi not to serve very few individuals kumbukirani mukuonera program ya Ndale mbuyomo pano pa Mzati television tikubweretserani mbiri ya ndale zathu muno Malawi ndi pakadali pano tikukamba nkhani za
Dr. Bingu wa Mutharika wayambisa Chipani cha DPP kenaka ku parliament ali ndi aphungu 6 oyambirira kaye kenaka kubweranso aphungu ena 90 amene ndithu akukhazikika kudzakhala mmene mumu. Mwina kuchoka pamenepa tifuna notione kuti kodi atakhala kuti no ku parliament kuchatsopano zinthu zija zikuoneka ngati kuti zikutheka khangati nkhani chatsopano yapangidwa neutralize akupitirirabe. Ku Chipani kutsopano adasiya kumamulondalonda nawo anangovomerezana kuti amene zikuonekera ku parliament ndimene zikhalira basi tingovomereza kuti zili chonchi tingwalola zipita kapena machitikabe zinthu zina zoonekabe ka sabotage you meaning ngati kuti mwina kayendesedwe kabomako mwina iwo ngati Chipani kumakhangata akusokoneza mu zinthu zina posazera mwina ku parliament kumaona kuti mwina pakachitika zinthu zina kumaona kuti mwina UDF kuoneka ngati kunyinyirika kapena nawo anangovomereza kwambiri mwina sabotage ngeke inachitika imene uchite kudzera ku parliament chifukwa malinga ndi constitution ya dziko lathu potenga ndi system ya unitary system imene timagwisa ntchito ku Malawi boma limene makhala ndi mphamvu ndiye kuti wina apange sabotage boma mu njira ina kupata ku parliament ndiye timakhala kuti kudzita nthawi koma kuti mwina nkhani zazikulu inayi nkhani kuti mwina pafuna kuthana ndi boma tingodzera ku parliament mu njira yotani mwina pomakana ma bills ena amene boma likubweretsa ku parliament mwaitsanzo una nkhani yokhudza budget versus section 65 komanso ngakhale parliament yomwe imagwisidwa ntchito pokana ma appointments ena amene president amapanga. You remember there was this other lady Madam Mary Nangwale who was once appointed by the president as Inspector General of Police and she was the first female Inspector General of Police imene parliament inaisetsa ndithu kuti aisetse kulipondaponda kuti dzina limene sili kulifuna mpaka zinatheka mwina ngati sabotage yake imene kuti ichitike imachite kudzera ku parliament not in another way moto kumakhala Ndale tinatake ku parliament ko tuna kuti akachita mwakuti ife tikapange motere and also this of timakhala ya koma kuti parliament nthawi zina kama kaondi katu kena kamene mwina opposition or government can use kufuna kuti zawo ziyende. Okay, ndithu first cabinet ya BAKILI MULUZI ya Dr. Bingu Mutharika ya Bingu Mutharika briefly inaliyotani very fine chifukwa ngakhale kuti anatenga ena mwa anthu amene anali ku UDF koma ngati munthu amene wagwira ntchito kunja kuna abwera kubwera maina ena achilendo komanso ngati Malemu Dr. Gudo Gondwe modzi mwa anthu amene amadziwa ndipo tinali dzina lache ndimwe sitimalidziwa kuti Malemu ndi mkulu wotere komanso chimanisangalatsa kwambiri kunali kubweretsa anthu ena achinyamata amene anayamba kuyikidwa maudindo osiyanasiyana. You remember tinali ndi I think amene anatisiya ngati sakulakwitsa Malemu Ishmael Wadi amene anakhala the first young DPP prosecutor, not DPP as a pan, koma direct public prosecution wachinyamata amene ayikidwa kumene ku chabwino tisire pamene tisire pa Ishmael Wadi as one of the youngest people amene anasankhidwa mu nthawi ya DPP okhala Director of Public Prosecutions. Ndikuthokozeni kwambiri. Ineyo tinene kuna kuti mukutiphunzitsa zambiri. Ambiri nso amene akuonera pano akuphunziraso zambiri. Iniyo muzibwera iniyo mukufunika award. Koma tizachita kupempha kuboma. Tithokoze kwambiri nonse amene muonera program ya Ndale mbuyomo pano pa Mzati television. Ine dzina langa ndi Fungai Chwaya. Next week tikuyambira pamenepa kusakasaka urudi nkhani yokhuza BAKILI MULUZI idaenda makamaka yokhuza Bingu wa Mutharika idaenda motani. Pakamera tinali ndi Joe Somera moloma ine Fungai Chwaya komanso mzanga Evans Matola tikuti mwakomano.